Eus eus ar rouantelezh Alane o my lord, met bevel a ran ivez Bremen, Petra, we. Kalz a Saoz arall a vez kavet ur glad che plijus a ro e. Gallout a ran komz saozneg ganto met desket en es brezhoneg vi diskouez da Vretoned kenget ganto, thank you sir. Evil Gwechall, gant Yann Pavel-Montforts, ar Saoz e Breizh hiziv a venn sikour ar Vretoned enep d'ar C'hallaoued. Gour e pa levaran dor. Kalz Breton, es kreiz Breizh dreist-holl o deus lavaret din anezhi fell dezho gwelout ur glad diabatus ar gol. Ni ar Saoz a zo ta pinvidik. Gallout a reomp re sikour Bremen hep kudenn ebet. Bevet Breizh dieub! Long life free Britannia! Ni ar Vretoned a fell deomp dieubiñ Breizh ha krouiñ ur vro vrezhonek penn-da-benn. Dont a raimp a-benn dezhi a-drugarez d'an teknologiezhioù nevez hag añsikoù Doue an Tad. Mar plij ganeoc'h. Gouzout a ran eo komzañ evel ur paour-kaezh gall met petra 'ri? Evel-se emañ kompas eus an maez Bro-C'hall.